Oke, kali ini aku mau unboxing keycap transparan. Langsung aja kita unboxing. Du. Oh my god, aku salah. Jadi lucu, guys. Udah jadi, guys. Hasilnya benar-benar memuaskan banget sih. Ini pakai plate FR4, terus kita kasih keycaps transparan kayak gini, jadinya cakep banget. Warnanya hitam tuh ya. Lihat ada tulisan edges di sini. Kelihatan banget transparannya. Tuh, cakep banget. RGB-nya juga kelihatan tembus. Gila, cakep banget. Keren dong, asli. Keren banget. Nggak nyesel sih, ini mechanical keyboardnya jadi keren. Ini mechanical keyboard Edges AK820 Max Series yang pakai FR4 plate. Tuh, ada tulisan Edges di sini ya. Jadi cakep banget dia warnanya. Kalau mau satu warna tinggal FN sama ini aja. Tuh jadi satu merah. Jadi hijau semua. Jadi biru semua. Terus kalau kita mau ganti-ganti warnanya, RGB-nya bakal kelihatan banget. Ini kalau pakai yang frame warna putih, itu bakal lebih bagus lagi ya. Sayangnya aku pakai frame yang warna hitam. Tapi ini juga udah keren. Warna hitam, terus kita padukan dengan keycaps transparan. Cakep banget. Gimana menurut kamu? Keren juga kan? Kurang lebih suaranya jadi seperti ini. Bagus banget ya keycap transparannya. Kalau kamu mau samaan juga, langsung klik aja keranjang di video ini. Jangan lupa tekan tombol follow juga ya, oke?